이 시간 하나님 말씀 보도록 하겠습니다. Итак, Слово Божие на сегодня. 하나님 말씀은 신명기 8장 11절에서 16절 말씀입니다. Второзаконие, глава 8, с 11 по 16. 함께 합독하겠습니다. Глава 8, с 11 по 18. Читаем все вместе. 내가 오늘 내게 명하는 여호와의 명령과 법도와 규례를 지키지 아니하고 내 하나님 여호와를 잊어버리지 않도록 삼갈지어다. 내가 먹어서 배부르고 아름다운 집을 짓고 거주하게 되며 또 내 소와 양이 번성하며 내 은금이 진식되며 내 소유가 다 풍성하게 될 때 내 마음이 교만하여 내 하나님 여호와를 잊어버릴까 염려하노라. 여호와는 너를 애굽 땅 종되었던 집에서 이끌어내시고 너를 인도하여 광대하고 위험한 광야 곧 불뱀과 전갈이 있고 물이 없는 간조한 땅을 지나게 하시며 또 너를 위하여 단단한 반석에서 물을 내시며 내 조상들도 알지 못하던 만나를 광야에서 내게 먹이셨나니 이는 다 너를 낮추시며 너를 시험하사 마침내 내게 복을 주려 하심이었느니라. 아멘. 아멘. 오늘 여러분들에게 이 신명기 8장을 중심으로 함께 하나님 말씀을 나누고자 합니다. Хочу передать сегодняшнее Слово Божие на основании всей 8 главы Второзакония. 신명기 8장은 1절부터 20절까지로 되어 있습니다. Состоит эта глава из 1 по 20 стихи. 특별히 8장 1절에 보면 이러한 말씀이 있습니다. 함께 합독하겠습니다. Вот особенно, да, вот сказано так, в первом стихе, прочитаем все вместе. 당신들은 오늘 내가 당신들에게 명하는 모든 명령을 잘 지키십시오. 그러면 당신이 살아서 번성할 것이며 주님께서 당신들 조상에게 약속하신 땅에 들어가서 그 땅을 차지할 것입니다. 모세는 출애굽 2세대들에게 지금 오늘 내가 너희에게 명령하는 명령을 잘 듣고 지켜 행하라 말합니다. Моисей говорит, да, в этот час народу израильскому, чтобы они внимательно слушали то, что говорит, да, вот он через, от имени Бога, и исполняли. 그 표현이 오늘 내가 너에게 명령하는 명령이라고 말합니다. И смотрите, он говорит, да, то, что сегодня заповедую вам. 지난주에도 말씀드렸다시피 모세는 지금 유언과도 같은 말을 하고 있습니다. Как мы упомянули в прошлый раз, да, Моисей сейчас совершает, можно сказать, завещательную речь перед народом. 출애굽 1세대들이 실패하여 광야에서 다 죽고 이제 2세대들인 후손들이 이제 너희는 실패하지 말고 하나님이 기뻐하신 복을 받아 누려야 된다라고 말하면서 이 말을 하고 있는 것입니다. Первое поколение израильтян, да, по поражению, да, вот все полегли в пустыне, и поэтому он особо, да, упоминая об этом, говорит новому, молодому поколению, чтобы они не повторили ошибок отцов. 놀라운 것은 이 명령을 지키면 무엇이 이루어질 것임을 이야기합니다. И что удивительно, он говорит, если вы будете, да, вот верны исполнять это все, вот что будет, да, что последует им. 내가 오늘 너희에게 명령하는 이 명령을 지킨다면 네가 이러한 것을 받고 이러한 것을 받고 이러한 것을 받겠다라고 세 가지를 약속합니다. Вот если будете все повеления мои исполнять, то он, да, вот отмечает, да, 3 позиции, да, вот такие блага будут вам. 그것이 뭡니까? И что это? 살 것이다라고 말합니다. Во-первых, будете живы, говорит он. 죽지 않고 살 것임을 말합니다. Да, не погибнете, но будете живы. 출애굽 1세대들은 광야에서 죽고 약속의 땅에 들어가지 못했는데 출애굽 2세대들은 내가 오늘 너희에게 명령하는 명령을 지켜 행하면 너희가 살 것임을 이야기하고 있습니다. Первое поколение, да, вот оно не вошло в ханаанскую землю, а вы же вот будете послушными Богу, будете живы, говорит Моисей. 단순히 산다는 것이 아니라 번성할 것임을 이야기하고 있습니다. И не просто будете живы, но и размножитесь, говорит Моисей. 여러분, 산다는 것이 그냥 사는 것이 아니라 풍요를 누리며 그 주시는 복을 누리는 그 번성을 이야기하고 있습니다. Будете жить, это не просто, знаете, существование, да, вот, но это будет процветание настоящее. 또 한 가지는 주님께서 당신들에게
당신들 조상들에게 약속하신 땅에 들어가서 그 땅을 차지할 것이라 라고 말씀하고 있습니다. Далее говорит, завладейте землею, которую я обещал отцом вашим. 실패한 1세대들이 죽고 이제 2세대들에게 지금 이 교훈은 정말 모세가 애끓는 마음으로 사랑하는 마음으로 간곡한 ма음으로 지금 말하고 있는 것입니다. После поражения первого поколения, конечно, Моисей говорит, да, молодому поколению, знаете, с отеческой любовью и очень, знаете, вот, большой заинтересованностью в их благе. 오늘날 우리들도 동일한 은혜가 있을 줄 믿습니다. Я думаю, что и подобное может случиться и с нами. 오늘 이 약속의 말씀을 우리가 잘 듣고 지킨다면 하나님께서 우리에게 약속하신 그들에게 약속하신 그 약속이 오늘날 우리에게도 그 약속이 이루어질 줄 믿습니다. Если мы будем тоже внимательны словам Его, обетованиям Божьим, да, вот исполнять, и то такое же, да, вот, благо, да, выпадет и нам. 오늘날 우리들도 그리스도 안에서 살고 번성하며 우리에게 약속된 그 하나님 나라를 누리게 될 줄 믿습니다. И сегодня мы тоже, да, будем живы во Христе, и будем размножаться, конечно, и наслаждаться всеми благами. Аминь. 8장 1절에 이렇게 말씀하고 2절부터 설명하는 것은 광야를 설명하고 있습니다. 2절 말씀에 보면 광야를 지나온 40년 동안이라고 표현하고 있습니다. И начиная со 2 стиха, Моисей напоминает, да, вот, о том, как они прошли пустыню в течение 40 лет. 2절에 당신들이 광야를 지나온 40년 동안 주 당신들의 하나님이 당신들을 어떻게 인도하셨는지를 기억해라 라고 말하고 있습니다. Вот помните, да, каким образом вот Господь Бог, да, вел вас по пустыне, не просто вел, да, вот, но охраняя и питая. 지금 모세는 살고 번성하며 차지할 것이다라고 말하면서 한 가지를 기억하라고 말하는 것입니다. Итак, Моисей, да, говорит, что вы будете живы, размножитесь и завладеете землею, да, обетованною. И еще при этом вы должны запомнить одно. 이것을 기억하는 것과 살고 번성하여 차지하는 것과 관계가 있습니다. Помни, это слово имеет прямое отношение к тому, что они будут живы и размножатся и завладеют. 그 기억하는 게 뭡니까? 바로 2절 하반절에 나오는 그렇게 오랫동안 당신들을 광야에 머물게 하신 것은 당신들을 단련시키고 시험하셔서 당신들이 하나님의 계명을 지키는지 안 지키는지 당신들의 마음속을 알아보려는 것이었다라고 말합니다. Во второй части, да, вот он объясняет, Бог твой по пустыне вел, да, вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем. 그들이 첫 번째 기억할 것은 하나님이 그들에게 광야를 통하여서 무엇을 행하셨는지, 그것을 통해서 무엇을 우리의 마음을, 우리의 무엇을 알고 싶었는지라는 것입니다. Во-первых, народ должен помнить о том, что, да, вот, проводя вот, по пустыне народ свой, да, вот, Бог, да, вот, для чего это делал, и что, да, Господь требовал от народа. 오늘날 우리에게는 광야는 무엇입니까? Итак, что является сегодня для нас пустыней? 고생입니다. Это, конечно, страдания, 고난입니다. это бывает, да, и скорби, 황폐함입니다. и это бывает, да, вот, разрушения всякие. 갈급함이고 곤고함이고 괴로움인 것입니다. Это, да, жажда, это, может быть, голод, да, это вообще, да, вот, скорби разного рода. 여러분 이렇게 표현해서 죄송하지만 저는 한국에서 지금 사할린으로 온 것이 광야로 온 것 같습니까? 아니면 도시로 굉장히 좋은 것으로 온 것 같습니까? Вот, как вы думаете, я вот приехал из Кореи на Сахалин, да, вот, и чем это можно сравнить? Вот я, как говорится, да, вот попал в пустыню или же, да, вот в мегаполис какой-то процветающий? 목사님, 강야도 같으지만 큰 도시 같다면서 공기가 얼마나 좋습니까? 아멘. вот так. 전 성지순례도 갔다 왔습니다. 네? 광야 성지순례, 이스라엘 Я 성지순례. знаете, что я это посетил, да, Израиль, да, вот миссионерский район, это по следам святынь. 그곳에서 밤에는 하늘의 별이 엄청 많습니다. Знаете, я заметил на небе, да, ночном очень много там звезд, 공기 좋습니다. и воздух тоже очень хороший. 그러나 그렇게 말하는 광야와
우리가 살고 있는 풍요를 누리는 것은 다릅니다. Но, да, вот пустыня, о которой мы говорим, конечно, не такая, вот, и вот обилие, да, вот, которым мы располагаем, нет такого. 이스라엘 입장에서도 애굽에서 사는 게 낫지 광야로 가는 것을 싫어했습니다. Вот израильтяне тоже тогда, вот, им не хотелось, да, вот, быть в пустыне, им больше нравился Египет. 사할리는 광야가 아닐 줄 믿습니다. Ну, Сахалин, конечно, это не Египет, я надеюсь. 그렇게 비유를 들어서 죄송합니다. Это я просто такое, сравнение привел, извиняюсь. 제가 말하고 싶은 것은 고생스러움을 이야기하고 있습니다. Я говорю о том, что, да, вот, бывают страдания, трудности. 저는 이스라엘들이 지금 광야를 통해서 하나님께서 무엇을 하시는지를 여러분들에게 들려주고 싶은 것입니다. Мне очень хочется донести до вашего, да, вот, сведения, что, для чего Господь Бог довел народ свой, по пустыне и столько времени. 이스라엘 백성 입장에서는 애굽에서 나와 바로 약속의 땅인 가나안 땅으로 바로 들어가는 걸 원했지만 그들이 40년 동안 광야 생활을 했던 것은 그것은 아픔이었고 고난이었고 힘듦이었습니다. Ну, конечно, израильтянам хотелось, да, вот прямиком, да, за короткое время, да, и очутиться уже на вожделенной земле. Но Богу угодно было провести через пустыню, да, вот и дать, как говорится, испытать, да, досыта всякие разные страдания. 2절에서 광야를 지나온 40년 동안 하나님께서 어떻게 그 광야를 인도하셨는지를 기억하라는 그 의미를 지금 되새기고 싶은 것입니다. И со 2 стиха Моисей говорит, да, вот, каким образом Господь, с какой целью, во-первых, и с каким образом Бог повел вот народ по пустыне. 세 가지로 압축할 수 있습니다. И здесь можно выделить 3 момента. 첫 번째는 징계입니다. Во-первых, да, вот для наказания или, да, пестования. 광야는 징계였습니다. Да, пустыня это есть да, наказание. 광야를 열 하루길 지나서 이제 가나안 땅으로 들어갔으면 되는데 그 열 하루길에서 들어가지 못하고 40년 동안 광야에서 뱅글뱅글 돌다가 1세대든 죽고만 징계의 기간이었습니다. Конечно, это наказание, потому что, да, то расстояние, которое можно было преодолеть за десятки дней, 40 лет они проходили, и тем более, да, все первое поколение, да, вот, погибло. 두 번째는 단련이라는 표현을 쓸 수 있습니다. Вот, во-вторых, можно здесь использовать вот слово, да, вот закаливание. 자라게 함을 얘기하는 것입니다. То есть, да, Господь Бог, да, вот давал расти, да, вот народу. 어리고 여린 자들이 그렇게 고난을 통하여 자라고 성장하는 것을 말하고 있는 것입니다. И чтобы, да, вот это молодое, да, вот еще слабое поколение могло, да, вот укрепляться и расти. 지나친 보호 아래 있던 자들이 세상의 험난한 것들 앞에서 나오면 곧바로 죽고 맙니다. 오래 살지 못합니다. Если, да, вот человек, да, вот же прожил, это самое, вырос в тепличных условиях, то в таких суровых условиях он может сразу погибнуть. 오랜 풍랑을 통하여서 그 고난을 겪어낸 자들은 어떠한 풍파가 와도 견뎌낼 수 있는 단련이 된 존재가 된다는 것입니다. Так оно и есть в жизни. Человек, который прошел через, как говорится, да, вот медные трубы, вот и через все, и огонь, и воду, он будет закаленным. 범죄했기 때문에 징계 단계였지만 두 번째 단련은 이스라엘 백성들을 잘 훈련시키고 준비시켜서 그 땅에 들어가서 그 복을 받아 누릴 수 있는 성장시킨, 성숙시킨 그러한 자람으로 이끌기를 원했던 것입니다. С одной стороны, конечно, это было настоящее наказание, да, за непослушание и так далее. Но с другой стороны, это был процесс, да, вот, воспитания и обучения с той целью, чтобы вот, да, вот новой будущей жизни они могли хорошо вот, акклиматизироваться. 한국에서는 이러한 표현이 있습니다. 젊어서 고생은 사서 한다고. В Корее есть такая поговорка: в молодости, да, вот, как говорится, за деньги покупать себе страдания. 어렸을 때 고생하지 않고 자란 어른은 어른의 모습이 아니라 어른이 되었어도 어린애가 되는 것과 동일합니다. Вот тот, кто вырос в тепличных условиях, да, вот даже уже состарился, но все равно ведет себя как ребенок. 그래서 어른다운 어른이 되기 위해서는 단련이 필요합니다. Для того, чтобы, как говорится, да, вот получился человек, да, вот очень, да, вот взрослым, зрелым, вот, необходимо, конечно, закаливание в жизни. 광야를 통해서 세 번째 주고 싶었던 것은 시험입니다.
И в-третьих, Богу угодно было испытать народ свой. 시험이란 무엇입니까? А что такое испытание или экзамен? 그 사람의 상태를 점검하는 것입니다. Вот это для определения состояния этого человека. 고생 없이 고난 없이 살아온 사람들이 쭉 지나가 보면 나중에 보면 그 사람이 고난 앞에서는 자기 정체가 드러납니다. Вот человек, который, да, прожил, как говорится, да, прошел такой гладкий такой путь, вот, не был закален, да, вот, перед страданием или перед трудностью, да, вот, он проявит свою сущность. 고생 없이 고난 없이 오랫동안 신앙생활을 잘하다가 어느 날 고생을 당하고 나서 그 사람의 정체가 드러납니다. 신앙이 있는 것처럼 보여졌던 그도 그 고생 앞에 고난 앞에 연약한 모습에 자기 정체가 드러납니다. Вот, казалось бы, да, у этого человека всегда была вера, да, и он был вроде бы, да, вот сильным, но перед, да, вот трудностью он может, конечно, показать вот на самом деле, какая есть его сущность или свою идентичность. 시험은 자기 자신의 상태를 점검하는 것입니다. И поэтому испытание, оно является, знаете, определителем, да, состояния человека. 2절 끝에 보면 당신들의 하나님의 계명을 지키는지 안 지키는지 당신들의 마음속을 시험해 보았다라는 것입니다. Итак, Господь Бог, да, вот сделал самое, ну, проверял, да, насколько эти люди, да, вот соблюдают и верны Слову Божьему. 하나님의 언약 백성이라고 하나님의 구원받은 거룩한 백성이라고 소유된 백성이라고 말했지만 그들이 광야를 통하여서 자신의 정체가 무엇인지 정말로 하나님의 거룩한 백성다운 모습이 있는지 시험을 통하여서 그가 진짜인지 가짜인지를 검증하는 것입니다. То есть Бог, да, вот проверял, да, вот истинную, да, сущность своего народа. Вот, в самом деле он такой, да, вот искренний, вот именно через это самое, ну, через испытания. 어찌 보면 그들이 그 시험을 통하여서 자신의 연약함을 깨달았을 것이고 부족함을 깨달았을 것이고 나는 하나님 없이는 안 된다라고 그렇게 자신들을 깨달았을지 모르겠습니다. И, возможно, эти люди, да, действительно, среди таких трудностей могли увидеть сами и осознать, что они далеко еще несовершенные, и что таким образом дальше идти нельзя. 오늘날 우리들도 나이가 많든 또는 적든 신앙생활을 오래 했든 적게 했든 목사가 됐든 평신도가 됐든 그 누구도 하나님 없이는 안 된다는 것을 깨달아야 할 것입니다. И сегодня нам просто необходимо, да, пусть у тебя очень большой уже духовный стаж, да, пусть ты вообще имеешь, да, даже служение самого пастора, но тем не менее, да, вот, мы всегда должны, как говорится, исследовать себя и вот выявить свою, да, вот, ну, действительную, что ли, сущность. 하나님께서는 이렇게 고난 광야를 통하여서 우리에게 징계와 또는 단련과 시험을 통하여 우리 자신을 보고 하나님을 의지하기를 바라셨던 것입니다. Богу угодно было, чтобы его народ возлюбленный, да, вот через это испытание, да, вот через закаливание такое, может быть, даже очень жесткое, да, вот, но обязательно, да, вот проявил себя таким, каким хотел бы видеть его Бог. 또한 광야를 통하여 하나님께서 한 가지 더 주시고자 한 것이 있습니다. И что-то еще Бог хотел, вот, да, вот дать или посеять народу своему через пустыню. 3절의 말씀입니다. Об этом 3 стихе. 주님께서 당신들을 낮추시고 굶주시리시다가 당신들도 알지 못하고 조상들도 알지 못하는 만나를 먹이셨다고 말합니다. Вот Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которой не знал ты и не знали отцы твои. 만나를 먹게 하신 이유, 그것은 무엇입니까? Итак, какова причина, да, вот, того, что Бог давал манну народу? 사람이 먹는 것으로만 사는 것이 아니라 주님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 산다는 것을 알려주고 싶었다라는 것입니다. Для того, чтобы, да, вразумить народ свой в том, что не только, да, хлебом одним жив человек, но словом, исходящим из уст Господних. 구원받은 백성이고 하나님의 백성이라 할지라도 그것으로 끝나는 것이 아닙니다. Но пусть этот народ избранный, спасенный, да, вот, но на это же не только это нужно. 예수 믿고 구원받다고 이제는 먹는 것만 해결되면 이 땅에서도 풍요고 죽어서도 하나님 나라에 간다라고 그렇게 얘기하는 것이 아닙니다.
Вот мы не должны думать так, да, вот самое главное получить спасение, да, вот, и жить в вере, вот, и тогда я буду всегда, как говорится, благополучен на этой земле. Нет. 이제 구원받은 하나님의 백성은 이제 육신에 먹는 그 양식으로만 살아가는 것이 아니라 하늘부터 공급되어지는 하나님의 말씀, 그 영적인 말씀으로 그것을 먹고 살아가는 존재가 되었음을 말하고 있는 것입니다. Здесь речь идет о том, что человек, который, да, вот получил спасение духовное, он является таким существом, который должен питаться не только, да, вот, ну, хлебом, да, физическим, но обязательно вот духовным, да, хлебом жизни, Словом Божьим. 광야를 통하지 않고는 경험할 수 없고 이해할 수 없는 이야기를 지금 우리 하나님께서는 이스라엘 백성들에게 주신 것입니다. Итак, израильскому народу доносится слово, да, через Моисея, слово Господа, которое, да, вот, трудно воспринимаемо ими. 오늘날 우리들도 하나님으로부터 나오는 모든 그 말씀을 먹음으로 우리의 영이 자라날 줄 믿습니다. И сегодня мы непременно должны питаться, да, всяким словом, исходящим из уст Божьих, для того, чтобы мы могли укрепляться и расти. 이 땅에서 살아가면서 우리의 입으로 먹는 양식이 매일 먹어야 우리 육신이 살아가듯이 하나님께서 공급해 주신 그 영의 양식을 매일 먹어야 우리 영 또한 살아나는 존재라는 것을 알게 하신 것입니다. Бог дает знать, что как наша плоть, да, вот, нуждается в ежедневном хлебе, да, вот, для поддержания жизни и здоровья. Точно так же наш дух тоже должен питаться и насыщаться Словом Божьим ежедневно. 이 시간이 우리의 영을 충만히 채우는 시간인 줄 믿습니다. Я желаю, я верю, что вот, да, вот, действительно, да, вот наш дух сейчас прямо, знаете, насыщается Словом. Аминь. 또 일상에서 묵상하면서 하나님의 양식을 먹는 것 또한 우리를 자라게 하는 줄 믿습니다. И вот ежедневное размышление над Словом тоже обязательно, конечно, да, дает нам расти в вере. Аминь. 우리 육이 안 먹으면 배고파 하듯이 우리의 영의 양식을 먹지 않으면 우리의 영도 배고파 하는 은혜가 있길 소원합니다. Да, как наша плоть тоже, да, вот если изголодается, вообще вот тяжко ему становится, вот, и наш дух тоже должен получать ежедневное питание. 그래서 우리가 매일매일 영의 양식을 먹고 우리의 육과 영이 그렇게 잘 성장하기를 축원합니다. Я желаю всем нам, чтобы наш дух, да, вот питался досыта всегда духовной пищей и возрастал. Аминь. 그런데 그걸로 광야를 준 목적이 끝나지 않습니다. И на этом не заканчивается цель, да, проведения Богом людей по пустыне. 광야를 주신 목적이 뭡니까? Итак, в чем заключается цель пустыни? 광야를 허락하신 이유가 뭡니까? Вот в чем дело? Почему Господь Бог, да, вот вел народ по пустыне такой? 우리가 스스로 광야를 허락한 적이 있습니까? Мы сами разве, да, вот находим и ходим по пустыне? 여러분 스스로 광야를 허락한 적이 있습니까? Вы сами себе желали когда-нибудь пустыню? 노바 알렉산드로스 그 교회의 여정이 광야의 여정인 줄 믿습니다. Вот, я знаю, что Новоалександровская церковь сейчас, да, вот, находится в пути. 뭐 이야기를 들어보니까 저쪽 시장에서부터 우리 알렉세이가 얘기했는데 그때부터 교회가 있었다라고 얘기 들었습니다. 언제부터? 오래전에 저쪽 시장 쪽에서 아, вот, 그쪽에서 시작을 했고 2001년도에 이곳으로 왔습니까? вот, ваша церковь находилась раньше в другом месте, да? Вот, только в 2001 году вы переселились сюда, да? 네네. Раньше даже. 예. 그렇게 해서 성장해서 지금의 오늘의 노바 알렉산드로스 교회가 된 줄 믿습니다. Одним словом, да, вы тоже, да, вот росли, пополнялись, и наконец-то, да, вот вы видите, сформировалась Новоалександровская церковь. 믿음의 공동체에게 고난과 고통과 광야를 허락하신 이유가 무엇입니까? В чем это сам заключается, знаете, вот цель того, что, да, вот обязательно нужно пройти вот для возрастания веры, страдания и трудностей. 우리 14절, 15절, 16절에 있었던 내용입니다. Вот об этом сказано в 14, 15 и 16 стихах. 16절을 우리 한 목소리를 함께 읽겠습니다. Прочитаем все вместе 16 стих.
시작. 내 조상들도 알지 못하던 만나를 광야에서 내가 먹게 하셨나니 이는 다 너를 낮추시며 너를 시험하사 마침내 내게 복을 주려 하심이었느니라. сделать тебе добро. Аминь. 광야를 주신 목적이 뭐라고요? Итак, цель, да, вот пустыни в чем? 마침내 복을 주려 하심이라는 거예요. Вот, впоследствии сделать тебе добро или благословение. 우리가 허락했던 적은 없지만 우리에게 광야를 허락하신 이유는 하나님께서 마침내 우리에게 복을 주시기 위한 것이다 라고 오늘 성경은 말하고 있습니다. Сегодняшнее слово ясно гласит, что Бог, да, вот как говорится, дал нам пустыню для того, чтобы благословить. 여러분이 원하지 않아도 하나님께서 허락하신 광야가 있다면 여러분 그것은 그냥 준 것이 아닙니다. 분명한 목적이 있습니다. Если, да, это совершенно нежелательно мне, да, вот и не нужно мне, но Бог дал, значит, на то есть причина веская. 믿음으로 살고 신앙으로 살고 하나님을 의지하며 살아도 허락되어지는 광야가 있다면 그것은 여러분을 자라게 하는 것이고 여러분을 성숙하게 하는 것이고 그것을 통하여서 마침내 여러분에게 복을 주기 위해서 하나님께서 광야를 허락하셨다는 것을 기억해야 할 것입니다. Мы должны помнить, друзья, мы ведем себя, духовную жизнь хорошо, стараемся, да, быть верными перед Богом. Однако, когда бывают всякие трудности вот в виде пустыни, значит, Богу угодно, да, вот это для того, чтобы мы могли измениться, чтобы мы могли, да, расти. 오늘날 노바알레산더스 교회 고난이 혹시 있습니까? 광야가 혹시 있습니까? Если сегодня, да, у Новоалександровской церкви есть пустыня или страдания, 여러분 개인의 삶 속에서 혹시 여러분이 원하지 않는 고난과 광야가 있습니까? или же, да, в вашей жизни личной тоже, да, вот присутствуют нежелательные, да, моменты или, да, трудности. 우리 안에 계시는 하나님께서 그것을 그냥 허락하지 않았습니다. Вот не просто так, не зря, да, вот все это, вот, как говорится, да, допущено Богом в нашей жизни. 무엇인가 분명한 이유와 목적이 있다는 것입니다. Обязательно здесь есть, да, вот какая-то определенная цель и, да, вот причина. 이 광야를 통하여 여러분을 단련시키실 것입니다. И вот через такую пустыню обязательно будет, да, вот результат хороший, то есть пестование. 이 고난을 통해서 여러분을 성숙시킬 것입니다. И вот через такие, да, страдания, да, обязательно мы придем, да, к возрастанию. 이 광야를 통해서 여러분을 시험하셔서 나는 하나님 없이는 안 되는구나. 나는 하나님 없이는 견딜 수 없고 살아낼 수 없고 내가 어떻게 할 수 없구나. 나 하나님을 의지하는 존재가 됐구나. 라고 인정할 것입니다. И вот среди таких страданий или, да, вот находясь в пустыне, мы обязательно верою своею, конечно, поймем, да, вот, и признаем, что вот эти, да, вот трудности, да, вот, как говорится, для моего же блага. 이것을 통과한 후에는 마침내 여러분들에게 그 모든 것들을 복으로 하나님께서 은혜 베푸실 줄 믿습니다. И когда мы, да, вот пройдем, да, все эти, да, вот пустыню или трудности, то непременно будет благословение. Аминь. 우리가 함께 이 노바알레산더스 교회의 성도들이 함께 광야의 여정이든 고난의 여정이든 함께 의지하고 하나님 의지하며 함께 서로 도와 우리를 통하여서 하나님의 나라가 올 수 있도록 우리를 통하여서 이 지역이 하나님 나라가 전파될 수 있도록 하나님께서 우리의 고난을 허락하신 것을 마땅히 감당한다면 마침내 우리 공동체에게 하나님 주실 복을 풍성히 주실 줄 믿습니다. Вот если, да, мы понимаем, да, вот цель, да, Божьего, как говорится, да, воспитания или обучения, то, конечно, вот когда мы особенно, да, вместе, совместно, да, вот друг другом, да, неся времена друг друга, поддерживаем, да, вот обязательно мы достигнем, да, как говорится, победы, то есть, да, будет благословение нам. 이것을 견디기 힘들다고 난 할 수 없어. 난 이건 못해. 싫어. 이렇게 하면은 그 광야는 그 사람에게는 잘못된 광야입니다. Если вдруг, да, вот мы, да, вот действительно скажем, да зачем это все мне нужно терпеть, да, вот не хочу я всего этого в своей жизни, да, и отвернемся, да, и опустим руки свои, то, конечно, пустыня будет безрезультатной. 저는 우리 양 목사님 네 분이 계셔서 너무 감사합니다. Я, например, очень, да, вот благодарен Богу, что в нашей церкви есть, да, вот пастор, да, Константин Юрьевич. 여기는 한 분 한 분이 너무나도 귀하고 소중합니다. И каждый из вас, да, вот очень дорог, да, вот, и очень нужен.
힘드셔도 끝까지 이 자리에 계셔 주시기를 소원합니다. И поэтому желаю, как бы не трудно было, да, вот быть верными церкви этой и быть с нами всегда до конца. Аминь. 서로가 협력해서 하나님 의지하며 함께 이 광야를 통과하시기를 소원합니다. Я желаю, чтобы, да, вот поддерживая друг друга, да, единодушие, да, вместе могли преодолеть, да, вот трудную пустыню. 이 자리에 없는 한 사람 한 사람의 아픈 영혼들, 힘들어하는 영혼들을 한 사람 한 사람 소중히 여겨서 우리 함께 이 광야를 통과하시기를 소원합니다. И также я желаю и за тех, которые, и тем, которые отсутствуют сегодня, да, по болезни или другим причинам, чтобы они тоже всегда были, ну, в этом плане, да, ну, заодно с нами. Аминь. 그래서 우리가 다 받아 누릴 은혜들을 다 누리시길 소원합니다. И таким образом, да, вот получим мы все сполна благословения Божьи и будем наслаждаться ими. Аминь. 한 가지 더 기억할 것은 11절 내용입니다. И еще надо что-то помнить, это об этом в 11 стихе. 11절 말씀을 우리 함께 읽도록 하겠습니다. Читаем все вместе 11. Берегите. 오늘 내가 당신들에게 전하여 주는 주님의 명령과 법도와 규례를 어기는 일이 없도록 하고 주 당신들의 하나님을 잊지 않도록 하십시오. И постановления Его, которые сегодня заповедую тебе. Аминь. 앞에는 기억하라고 하지만 두 번째로는 잊지 말라고 합니다. Итак, да, впереди было сказано «помни», а вот ведь сейчас, да, «берегись». 기억하라의 반대말이 잊어버리다는 것인데 잊지 말라라는 것입니다. Вот антоним, да, «помни», это значит, да, «забудь», да, вот, а здесь, да, вот сказано, да, «берегись». 무엇 때문인가 잊을 것 같다라는 것입니다. Вот, потому что вы из-за чего-то можете забыть. 하나님이 베푸신 은혜, 하나님의 풍성하신 은혜, 그 하나님의 은혜를 잊어버릴 것 같다라는 것입니다. Да, не дай Бог вы забудете, да, вот все Божьи благодеяния, да, вот и обильную благодать Его. 하나님께서는 압제받고 고난 세월이었던 애굽에서 그 광야 힘들었던 데를 통과하여 마침내 약속의 땅에 들어갔는데 그 땅에서 누리는 풍요로 인하여서 잊어버릴까 걱정이라는 것입니다. Да, Господь Бог, как говорится, знаете, можно сказать, переживает, да, вот за то, чтобы народ, который, да, вывел его, да, такими чудесами из рабства египетского, вот он потом провел вот благополучно через пустыню и ввел землю ханаанскую, а там они среди, да, вот изобилия всего забудут Бога. 4절에 보니까 당신들의 몸에 걸친 옷이 광야를 통과할 때 헤어진 적이 없고 발이 부르튼 적이 없다고 말합니다. Вот в 4 стихе упоминается, да, одежда твоя не ветшала, вот, и нога твоя не пухла, вот уже 40 лет. 5절에 보면 사람이 자기 자녀를 훈련시키듯이 하나님의 자녀들에게도 하나님께서 훈련시키고 그렇게 해서 그 훈련시키는 것을 마음속에 새겨두라고 말합니다. И в 5 знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего. 7절부터 10절의 내용에 보면 약속의 땅에 들어가면 어떠한 복을 누리는지를 설명합니다. А 7 по 10 стихи о том, да, какие благословения, да, ждут, да, вот их в ханаанской земле. 하나님께서 당신들을 데리고 가시는 땅은 좋은 땅이라 말합니다. И говорит, что земля, которую Бог водит тебя, земля, да, вот, ну, обильная и прекрасная. 광야에서는 없는 지하수도 흐르고 샘물도 나고 시냇물도 흐르는 땅이라고 말하고 있습니다. И на этой земле, да, вот есть, да, вот и источники вод, да, вот и подземные, да, вот и внешние и так далее. 약속의 때 들어가면은 밀과 보리가 자라고 포도와 무화과와 석류가 넘쳐난다고 말합니다. Вот, и кроме того, да, вот там растут, да, вот и виноград, да, вот и маслины и так далее. 9절 이하에 보니까 먹을 것이 모자라지 않고 부족함이 없는 땅이라고 말합니다. И в 9 стихе это земля, на которой нет ни в чем недостатка, земля, в которой, да, вот, ну, есть всего много. 그렇게 하나님께서 옥토를 주어서 풍성하게 주셨는데 그 풍성함으로 말미암아 하나님을 잊어버릴까를 주의하라는 것입니다. Такая плодородная земля, да, такое изобилие всего. Не дай Бог, да, народ забудет, да, вот Бога и Его, да, благодеяний. Об этом предостережение. 광야의 고난의 세월들을 기억하고 그 속에서 주신 하나님의 교훈들을 잊지 말아야 한다는 것도 말씀했지만 또 한 가지를 이야기합니다. 풍요로 인하여서 그 풍요를 주신 하나님을 잊어버려서는 안 된다라는 것입니다.
Вот для начала, да, сказано было, чтобы не забывали заповеди, постановления и законы, да, данные Богом. И здесь еще повторяется особо, чтобы, да, вот то изобилие, которое, да, приготовил для них Бог, тоже нельзя забывать. 지금 여러분이 누리는 것은 누구로부터 왔습니까? Итак, да, вот от кого все это, да, вот чем они сейчас наслаждаются? 지금 이 사할린을 누리는 풍요는 누구로부터 왔습니까? Всякое изобилие, да, которым мы да, сейчас пользуемся на Сахалине, от кого? 지금 하나님의 은혜 아닙니까? Разве это не Божья благодать? 하나님의 구원의 은혜요. 하나님의 베푸신 은혜요. 하나님이 지키시고 보호하신 은혜 아닙니까? Разве это не благодать спасения, не благодать заботы, да, вот, и попечения Божия? 지금 배부르고 등 따숩다고 하여 이것을 모두 다 주신 그 하나님을 잊어버린다면 그렇다면 우리 가운데 멸망을 초래할 수밖에 없음을 말하고 있습니다. Если мы, да, присытились уже, да, вот, и легкостью забыли все это, то здесь предупреждается, что мы можем, как говорится, облечь себя на погибель. 마침내 복을 주신 하나님. 그런데 그 하나님을 잊어버리고 17절 이하에 보면 네가 마음에 이르기를 네 능력과 네 손으로 내가 이 재물을 얻었다 말할까 염려한다라고 말합니다. Итак, вот, значит, в конце этого предупреждения сказано в 17 стихе, и чтобы ты не сказал в сердце твоем, моя сила и крепость руки моей приобрели мне богатство сие. 지금 내가 누리는 풍요가 내 노력 때문에 얻어진 거라고 그렇게 말하면 교만해진다라는 것입니다. Если человек, да, вот говорит так или думает так, то этот человек уже возгордился. 하나님이 주신 것을 내가 했다고 말하는 건 교만인 것입니다. Да, приписывать, да, всякую заслугу себе, да, вместо Божьих, да, вот дел, это вот, конечно, гордыня. 18절에 주 당신들의 하나님이 당신들의 조상들에게 맹세하시고 약속한 것을 이루어서 너희들에게 지금 이러한 은혜가 있었다라고 말하고 있는 것입니다. И в 18 стихе, вот, чтобы, да, вот, помнил Господа Бога твоего, ибо Он дает тебе силу приобретать богатство, вот, дабы исполнить, как ныне завет свой. 하나님이 주신 거, 하나님의 은혜 주신 거를 잊어버리고 다 내가 했다라고 교만하고 자만하고 그 하나님 잃어버리고 그 하나님 은혜를 잃어버리고 그 하나님 말씀을 듣지 않는 자에게는 멸망시킬 것임을 말하고 있습니다. Тут ясно сказано, да, вот, тот, который, да, вот, все приписывает себе, да, вот, и говорит, что своими силами, своим умом раздобыл все, что он сейчас имеет, вот, обязательно ждет, да, вот, погибель. 19절, 20절 말씀을 함께 읽겠습니다. Читаем, да, вот, 19 и 20 все вместе. 내가 오늘 당신들에게 다짐합니다. 당신들이 주 당신들의 하나님을 참으로 잊어버리고 다른 신들을 따라가서 그들을 섬기며 절하면 당신들은 반드시 멸망할 것입니다. 당신들이 주 당신들의 하나님의 음성을 듣지 않으면 주님께서는 당신들 앞에서 멸망시킨 민족들과 똑같이 당신들도 멸망하게 하실 것입니다. 지금 여러분들이 누리고 있는 그 풍요로 인하여서 여러분들에게 공급해 주시는 그 풍요가 하나님인데 내 노력으로 이루었다라고 하며 그 하나님을 잃어버리거나 그 하나님의 은혜를 잃어버리거나 그 하나님의 말씀을 듣기를 거부한다면 그들은 멸망시킬 것이다. 그들은 멸망당할 것이다라고 말하고 있습니다. Да, если, да, вот забудете, да, вот от кого, да, вот всякое изобилие и богатство, которым вы обладаете, то, да, вот, и еще будете говорить, да, вот, что все это, да, вот своими руками, то неизбежно будете. 만약에 여러분들의 자녀들이 내가 먹이고 입히고 헌신하여 그들을 자라게 했는데 그 자녀들이 다른 부모님에 가서 나는 당신들이 내 부모입니다라고 말하면 여러분들의 마음에 어떻겠습니까? Ну, если, да, сравнить, да, вот, как родители и детей, например, да, вот родители вырастили его, да, вот дали все, что необходимо, и вдруг он, да, уходит от них, да, к другим и говорит, вот кто, как говорится, да, мои благодетели, то каково будет нам, родителям? 내가 먹을 거 안 먹고 먹이고 내가 입을 거 안 입히면서 내가 쓰고 싶은 거 안 쓰면서 자식들을 그렇게 지키고 보호하고 섬겼는데 그렇게 키웠는데 그 자식이 나를 모르고 배반한다면 여러분들의 마음이 어떻겠습니까? Каково будет нам, если, да, дитя, которые, да, мы воспитывали, растили, да, сами себе во всем отказывая, да, вот,
отвернется от меня и пойдет к другому. 그러한 자들을 하나님께서 심판하시겠다라고 말씀하고 있는 것입니다. Таковы, как ясно сказано здесь, Господь говорит, да вот осудит, да вот, или истребит с лица земли. 저는 오늘 여러분들에게 이 말을 하고 싶습니다. Итак, сегодня я хотел вам сказать вот эти слова. 잊지 말고 기억하십시오. Будем, да, помнить, или не забудем, будем помнить. Аминь. 이 땅에서 광야를 허락하신 이유는 반드시 복을 주기 위한 하나님의 뜻입니다. Вот если, да, вот, как говорится, постигла вас пустыня на этой земле, то знайте, что это вот предисловие, да, к вашему благословению. 그 광야 속에서 하나님이 지키시고 보호하시고 돌보시며 마침내 여러분들에게 복을 주시는 분이 하나님이십니다. Вот Он будет, да, хранить и вести нас, да, вот, питая, да, вот, одевая и так далее. И, в конце концов, да, вот, благословит. 비록 광야는 징계도 있고 단련도 있고 시험은 있지만 그건 결코 우리를 진멸하자고 주시는 것이 아닙니다. Конечно, бывают всякие, да, вот, трудности, да, вот, испытания тяжкие, да, но это не для того, чтобы, да, вот, погубить нас. 우리를 자라게 해서 성장시켜서 마침내 그 복을 누릴 수 있도록 성장시키는 과정인 것입니다. Но все это является процессом, да, вот нашего, да, вот воспитания, обучения для того, чтобы мы могли уже выйти, как говорится, достойными и получить готовое Божье благословение. 우리 노브 알렉산더 교회의 광야의 여정, 올 한 해 우리 교회는 성장할 줄 믿습니다. Я верю, что наша Новоалександровская церковь сейчас, да, на пути к благословению, к росту, да, вот, и обязательно будет благословенной. Аминь. 올 한 해 우리 교회는 성숙시키실 줄, 우리 하나님께 성숙시키실 줄 믿습니다. Да, я знаю, если есть какие-то, да, трудности и все прочее, то это к тому, чтобы взрастить нас. 이 교회를 오는 모든 자들에게 하나님의 복이 임하게 하실 줄 믿습니다. И всякое благословение, которое, да, имеет Бог у себя, да, обязательно изольет на нас. Аминь. 한 가지 더 기억할 것은 우리에게 주신 은혜들을 망각하고 교만하여 하나님을 떠나거나 하나님 말씀을 듣지 않거나 그렇게 순종하지 않는다면 우리도 여기 있는 우리 누구도 멸망길에서 벗어날 수 없습니다. И еще одно, да, вот строгое предупреждение, если вдруг, да, мы забудем все то, что Бог нам сделал, и будем, да, вот говорить, что это все моя заслуга, то остерегайтесь, да, вот, погибнете, как сказано в Библии. 어떠한 상황에서도 우리 하나님을 기억합시다. В любых ситуациях всегда будем помнить Бога нашего. Аминь. 어떠한 상황에서도 하나님의 말씀을 들읍시다. Да, и в любых ситуациях всегда будем внимать Слову Божьему. Аминь. 그 말씀 따라 나아가 하나님이 마침내 우리에게 주시는 그 복을 다 받아 누리는 저와 여러분 되기를 주님의 이름으로 축원합니다. И поступая по Слову Господнему, получать будем все благословения, приготовленные для нас, и будем насыщаться. Аминь. 이 시간 함께 말씀 붙잡고 함께 기도했으면 좋겠습니다. А сейчас все вместе помолимся за сегодняшнее Слово. 그동안 내가 교만했고 자만했다면 하나님 나를 용서하여 주시옵소서. Если да, до сего часа мы думали иначе и возгордились несколько, то будем, да, вот, просить прощения. 내가 하나님께서 허락하신 이 광야를 함부로 평가하고 그것을 피하려 했다는 거 하나님 그런 거 있다면 하나님 용서해 주옵소서. Если вдруг мы, да, вот, как говорится, знаете, воспринимали эту пустыню, да, вот, беспечно и поступали не так, то Бог нас простит. 우리에게 허락하신 광야 믿음으로 잘 통과할 수 있게 하여 주옵소서. 하나님을 잃어버리지 않고 그 말씀을 따라 순종하며 그렇게 나아가 마침내 주님이 주시는 복을 다 받아 누리는 우리 되게 하여 주옵소서. Будем просить у Бога сейчас, чтобы, да, действительно, если мы не так понимали, не так поступали, да, то Господь Бог, как говорится, исправил нас, чтобы мы могли теперь всегда действовать согласно Слову Его. 합심하여 함께 기도하겠습니다. Итак, совместная молитва.
전능하신 아버지 하나님, 우리에게 귀한 말씀을 주셔서 감사합니다. 하나님, 우리가 잊지 말고 기억해야 할 것이 무엇입니까? 이 광야는 마침내 우리에게 은혜 주시기 위하여, 복을 주시기 위하여, 하나님께서 우리에게 마땅히 주고자 하는 그 풍성함을 누리기 위하여 우리를 성장시키고 성숙시키며 우리가 통과해야 될 과정인 줄 믿사오니, 하나님, 우리가 너끈히 이것을 주님을 의지하며 통과하는 우리에게 인도하여 주시옵소서. 우리에게 공동체로 허락하신 이 노보알라 성도로크 교회 공동체 가운데 우리가 서로 협력하여 아버지 하나님 이 광야를 통과하게 하여 주시고, 하나님을 의지하여 통과할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. 마침내 주시는 복을 다 받아 누릴 수 있도록 하나님 은혜 더하여 주시옵소서. 무엇보다도 아버지 하나님, 우리에게 주신 모든 풍요가 하나님께로부터 왔음을 인정하고, 하나님이 주신, 하나님의 부르신 그 모든 것들을 아버지 기뻐하며 감사하며 그 하나님 기억하며 그의 말씀 따라 살아가는 우리 모두 되게 하여 주시옵소서. 그래 우리에게 주시는 그 복을 주님 오시는 그날까지 온전히 받아 누리는 우리 공동체 될 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. 진행하여 주시옵소서. 전능하신 아버지 하나님, 우리에게 허락하신 광야가 우리를 죽이기 위한 것이 아니라 우리에게 마침내 복을 주기 위한 것임을 깨닫게 하시니 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Господи, Отче, что Ты через сегодняшнее слово вразумляешь нас, что пустыня нашей жизни – это для того, чтобы, Господь, мы действительно пересмотрели себя, изменились и были достойны Твоего благословения. 우리 서로 사랑하며 우리 교회 공동체들이 서로 사랑하며 주님의 말씀을 귀 기울이며 주님의 말씀 따라 순종하며 그렇게 마침내 주님이 주시는 복을 다 받아 누리는 우리 교회 공동체 되게 하여 주시옵소서. Поддержи, Господь, нашу церковь дорогую, общину Твою, чтобы мы могли всегда любить Твое Слово, любить друг друга и, действуя всегда по Слову Твоему, могли, Господь Боже, удостаиваться всяких благословений Твоих. 우리 안에 있는 자만과 교만을 제하여 주시고 오직 하나님의 말씀을 듣고 순종으로 나아가는 주의 백성들 다 되게 인도하여 주시옵소서. Искорени в нас, Господи, гордыню Божие и высокомерие, и помоги, чтобы мы были всегда смиренными и перед Тобой, и перед друг другом, и послушными особенно Тебе. 그리하여 우리 안에 멸망이 아니라 우리 안에 풍요를 누리고 주님이 주시는 복을 다 받아 누리는 주님의 귀한 백성 다 될 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Живя таким образом, могли, Господи Боже, наслаждаться всеми благами, уготовленными Тобою, и, конечно, могли показать этому миру, что мы Твои чада возлюбленные. 그렇게 행하실 주님을 찬양하고 감사드리며 예수님의 이름으로 기도합니다. Мы во всем уповаем на Тебя и молимся во имя Иисуса Христа. 아멘. 우리 다 같이 일어나셔서